China te already Jesus ahi kena ase koi kena maiki ekta ke worship kura laga jati khan manu bishi ase. Etia Jalukie te bi ase. Praise the Lord. Hallelujah. Isor laga morom ami khan ekbar bhabna kuri kena saile, apuni moi pra Isor khushi hobole laga ek din bi kuri kena nathakile bi, ama laga pet pra ulai kena aji tak Isor ke ek din bi glorify nokuri kena thakile bi, apuni jonam kuri kena aji tak papi rasta te andhera te hodai din jai thakile bi, Isor pra Zeliangrong believers khan toh papi maiki ase, papi mota ase koi kena reject kura nai. China te already Jesus ahi kena ase koi kena maiki ekta ke worship kura laga jati khan manu bishi ase. Etia Jalukie te bi ase. Etu khan kele deliverance kuribo napare? Aji this time laga revival tu etu deliverance kuribo lage. Ama baba, apuni laga bacha khan ase nai, logi na ahibi. Deliverance kuribo lage. Testimony kobole dibo dekha. Kali ekta thorise na? Aji sabi. Kali rati sabi. Sunday rati sabi. Mighty God worship kura. Kali ki koise? Ami mighty God worship kore. Sabi, ami khan aatjon ase koise. Proof pai jaise to. Etu karne biswas. Isor to sobse dangor. Isor laga, Jehovah laga opor te, etu sansar te kono. Jehovah to, apuni mora karne, apuni laga pap to, moi laga pap to dholai dibole karne, Jesus to tai khun mangso hoi kena prithibi te pathaise. Kiman dukh kurise? Zeliangrong believers khan, apuni laga pap karne Isor kiman dukh kurise? Kiman kandi kena tai glorify kurise? Kiman nokhun ba chuli tak Isor ke mara time te, apuni laga pap, moi laga pap karne, ek bar bhi moi aya koa nai. Tai khan mara time te ek bar bhi aya ko koise koile tai temptation overcome nokoribo, tai nijor jane. Etu karne apuni laga galti karne, moi laga galti karne tai iman dukh kuri kena mora Jisu Krista. Tai laga opor te attack kuri kena, tai laga opor te aro opor uthi kena kuribole dunia te kon ase? Hodai na Isor logot hudibi. Isor logote din rati tai logote bisaribi. Tenole jiwan anand shanti pabole tai ase. Bible ulta pulta koi kena, manu khan jawan chukri khan chiti chiti kena, school school te berai kena, church church te berai kena preaching kuri ase koise. Pastor khan bi etu khan janibo lage. Tai khan laga sermon janibo lage. Tai khan laga living tu janibo lage. Hoile bi, pabitra atma thaka manu para he catch kuri to. Khushi khushi nohoi. Khushi khushi nohoi. Kali, etu amar sister hi, tai najani kena koi ase, ki, ki, ki bishi koise. Hoile bi, Isor he jane. Aji, Zeliangrong believers khan, asani para nabhabibi this time laga revival tu. Isor laga plan ase. Etu organize kura family khan, tai khan karne hi ase koina nabhabibi. Sorgo te tai khan ekla jabole mon nai. Zeliangrong sob loi kena jabo karne. Atma te giri kena thaka sob to uthai kena sorgo karne, pap te berai kena thaka, andhera te berai thaka, unjala te anibole karne, kandi thaka khan ke shanti dibole karne, mon dukh thaka khan ke aram dibole karne, khabole pindibo na thaka ke pet pota khilabo karne, bias lagia manu khan ke pani khilabole karne, aji iman dangor revival loise. Tenehole etu time te apuni moi, tomar moi laga pap confess kura nai koile, dusra din te pap shikar kuribole somoi napabo Zeliangrong khan. Jisu Krista Kono bi kobo na pare. Kali aibo pare, itia aibo pare. Ki jani? Hodai din apuna laga pap tu Isor ke khemai mangi thakibi. Isor, aji bi moi bhabna te pap lagi kena ase. Moi sa time te suku te pap lagi kena ase. Moi lua time te hat te pap lagi kena ase. Moi kutam ja time te ami laga theng te pap lagi kena ase. Isor, morom kuri kena ami ke khemai dibi. Itu laga suku tu change kuri dibi. Itu laga mentally change kuri dibi. Itu laga theng hat te panti dibi. Isor ke hodai kandi kena kon pratna kore. Tai khan nimite hi sorgo desh banaise. Tai khan karne hi New Jerusalem. Jisu Krista pra prithibi te, oh, papi manu khan, sob jaga te jai kena etia toh moi laga gospel kotha toh phelai dibi. Sob te jai kena ami laga vision toh phelai dibi. Etu vision phela time te konoba laga jiwan te pathor opor te rukhibo. Etu chiriya pra khai dibo. Konoba laga kheti te mati bhal te khusibo. Kintu kheti kuribo napare. Konoba laga jiwan te gata thaka jaga te toh dhan toh khusibo. Aji Zeliangrong believers khan, iman dangor revival ahi kena, apuna laga jiwan te pathor opor te rukha dhan nishina ase na, mati bhal te khusi kena ase na, gata thaka je khusi kena ase? Apuni nijor pra nijor ke ekbar bhabi sabi. Jisu Krista hi wachan te koi kena rakha, ketia apuna laga jiwan te pabitra atma ahi jabo, apuni najana bhab nukura nukura jaga te moi uthai uthai kena apuni ke punchai dibo. Jerusalem, Judea, Samaria jai kena Isor laga kotha philabo. Acts 1 verse 8. Aji Nangba Konyak laga jiwan te pabitra atma aha nai koile, aji moi laga din kote thakibo najane. Aji Nangba Konyak Isor ke lua nai koile, aji kuntu mutu ghor te thakibo najane. Hoilebi ketia moi laga jiwan te pabitra atma ahi jaise, moi bhabana nukura unexpected. Aluki ground te khara ase. God's plan. Isor laga program. Etu karne prophet Jeremiah pra koa nisina, tomar laga bhabana, moi laga bhabana tu difference ase. Apuni lakh crore loi kena treatment kuri kena Isor ke nuhuti kena treatment kuri thakibi, eku phaida pabole nohoi, bimar napabo. Hoilebi apuni tuka nai, poisa nai, Isor, ami laga 500 ekla ase ho. Morom kuri kena bimar bia pabo nidibi de. Apuni moi laga treatment kuram de, apuni moi ke protect kuribi. In Jesus' name. Amen. Kuri kena chabi do. 500 loi kena treatment kura tu bishi mitha ase. Kile? Jisu Krista laga pabitra tate ase. Amen. Jisu laga shakti tu 500 opor te ase. Jisor ke hudi kena, Jisor ke bhag kuri kena kha family te shanti. Hodai aram. Aji, yate Jalukie Zeliangrong believers kobole mon jai. Ami etu dunia te moi logote modot kura manu kon bi nai. 1 taka bi ami ke salary kura manu nai. Nagaland for Christ, Isor kam kore. Pastor laga tangka lakh hobo lage. Lakh hobo lage. Khali tangka ke larai kura time te atma nabachi do. Aru ami prayer home khola, independent church logote bishi manu para Satan laga kiba ase, Satan laga kiba ase koi. Nijor eku talented nai, manu ke, manu laga, "Satan laga kiba ase, tate na jabi, tate na jabi, 666 ase, antichrist." Apuni ke eku nai, manu ke pek, pek, pek nukubi. Chop, khomai thakibi. Chop, chop, khomai thakibi. Satan laga kiba ase, Satan laga kiba ase koi apuni khan. Naga manu sob para, hoilebi, apuni para koa tu Satan laga kiba ase, hati bi, Isor laga gift tu etu ase tu, la, dikhai dibi na. Nijor eku experience nai, khali manu ke blame. Oh. Etu karne tomar laga jiwan te pabitra atma against hoi jai. The Bible says, the Gospel of Matthew chapter 12 verse 32 mein likha hai. I repeat, Matthew 12 verse 32 mein likha hai. Prithibi manu ke biya kotha kowa toh ami apuni ke forgiveness dibo paribo. Kintu pabitro atma ke against kura toh zindagi te generation laga curse pra bandibo aru kitia bi khema napabo. Etu pra atma ke thamali nakuribo lage de. Etu kotha etu ase. Joel 2 verse 28 te last somoi te moi hi ahibole laga time te young people, jawan chukri, buri bura, ama baba sob logote Isor laga gift pabo. Konoba prophesy, konoba kan te awaz sunibo, konoba sapna laga pabo. Aji happen hoi ase to dunia to. Hoilebi ami khan alert te thakibole laga ekta Zeliangrong believers khan ke ekta koi kena rakhibole ase. Ami khan alert te thakibo lage. Oh, etu to thik nai de. Etu to thik nai de. Ami khan etu hi sabo lage. Hoilebi etu check nokuri kena misa misi te kaman te letera kuri di. Nagaland te bishi ase, ami khan ke against kura bi. Antichrist ase de, nang ba to, 666 ase de, pura likha bi nai, ama bi nai, education bi nai, theology bi nai. Etu kowa time te, aiya, moi style bi ulai na khushi pa. Bishi khushi pai to ami. Jisu Krista class kiman te porise? John the Baptist logote license pa baptize korise? Gyan thakibi, gyan. Most important, wisdom, knowledge. Hoilebi dunia laga knowledge nohoi, God's wisdom. God's wisdom. Isor laga wisdom ahile, apuni dukhiya manu khan ke morom hoi jabo. Isor laga pabitra atma gyan ahi jale, oh, apuni nalagai kena manu nimite fight kuribo. Hoilebi apuni laga jiwan te pabitra atma naha tak manu ke pek pai kuri thakibo. Etu para nohobo to. Chukli para to pap hi lage. Moi, ami khan laga miracle team logote koi thake. Example, moi laga naam biya ase, biya ase kowa time te huni kena aro, nang ba apuni to biya ase kowa. Moi ke aro nokobi. Apuni kontu jaga te hunise tate mutai dibi. Etu loi kena niberabi. Snake laga chipa nishina, enika. Ami khan to, Naga manu khan to chukli mara to bishi interest ase to. Tara tari kam hoile bi chukli to shuru korise. Hoba. Bhal jaga bisaribo. Hoi, moi bi dikhiso ho. Aro ekta bishi time jani jani to. Etu adat to aji change kuribi. Dunia te apuni moi hodai din thakibole aise koile to kiman bi bhal ase na. Dunia te hodai din enika young, enika hi thakibo, pura puri nohobo koile kiman bi khushi ase na. Hoile bi Zeliangrong believers khan, apuni dunia chari kena jabole mon nai, mon nai koine kiman fasting kuri thakile bi, ek din nohole ek din dunia chari kena jabo. Hoile bi apuni moi dunia chari kena ja time te, Isor laga bhal kam ek din bi kuri kena ja nai koile apuni karne loss ase. Etu karne koi, no turning back, no turning back. Muri kena apuni aro wapas nahibo to. Jinda thaka time te somoi bhal kini kena rakhibi. Somoi bhal kina laga matlab to ki ase? Isor laga living word of God. Isor laga puri kena Nagaland te bishi ase. Isor laga kotha atma against kuri kena Isor kam kura manu khan bishi ase. Pastor, sabi, reverend khan, doctor khan, Isor kam kura khan, general, prayer home khola khan sabi. Malik para to ekbar bi fasting nokore, manu ke fasting di thaka bi bishi ase Nagaland te. Nijo malik to labi fasting lobi, lobi. Nijo to kosol nokori, manu ke koi. Aru ketia toka poisa ba kure ase, aya, moi age age kobo, ketia fasting kobo, aya, moi bimar aso. Naga manu khan etu change kuribo na aji, Zeliangrong believers khan. Church sabo ahibi na kobo, aya, aji to kau thik na, kau thik na thaka time te jabi na. Aya, kau bhal time te hi church te jabo. Bimar hoile naja. Bimar time te church bisaribi koi ase to. Isor koa to, Isor, ami bimar hoi kena apnar laga khorcha te ahi ase de. Ami laga backbone to apuni heal kori dibi na, Lord. Apuni bhal hoi kena khurabo to. Hoile bi bhal te bi bisari thaki Naga manu khan. Nahobo de. Etu khan sob tu change koribo lage. Jalukiri bi enika ase pra. Mother Church te devotional te sabi Sunday te. Jai kena dorja te olop 2 minute, 3 minute khara hobo. Kile khara ase jane ase na? Pangkha kuntu wala speed ase tu sai. O sabi. Kuntu wala speed ase tate jai kena bohibo. Speed nathaka kuntu rakhi dia ase. Ei, Bible te na, biya biya to nijor lobole koshish koribi. Bhal to manu khan karne fight koribi. Tenele apuna karne asis ase koise to. Manu ke mangibole laga ei bhabna nokoribi. Nijor laga pocket pra ulai kena dibi. Aji apuni manu ke 1 lakh mota kore ase, kali apuni karne 1 crore rakhi kena ase. Matlab to ki ase? Apuni laga jiwan extension. Apuni laga life te partner rasta khuli dibole karne koa ahi ase. Acts 20:35 mein likha hai. Aji, Jisor laga bhal bacha khan. Moi moribole mon nai, moribole mon nai, kiman control kori thakile bi. Zeliangrong believers khan, moria laga din sob laga pocket te thali kena ase. Isor kam kori kena morise koile apuni mora nohoi, khushi pabi. Khoma ahi ase. Ketia age te ami khan laga baba para trumpet bajai ase na. Ketia etu bigol baja awaz, moi gali aji rati gana koribo etu. Ketia trumpet baja awaz hunibo, moria manu khan sob. Hoile bi etu trumpet baja to sob manu hunibole nohoi. Zeliangrong believers khan, kon atma te relation ase, tai khan etu bigol baja awaz hunibo dei. Bishi manu bhabi, ami khan bi hunibo. No. Ketia bi nohunibo. Hoile bi atma te Jisor ke connection thaka time te hi bigol baja awaz anibo, ete time te apuni saman ready hobo de, tayari hobo. Etu ase na. Ketia apuna laga jiwan te hosa laga atma para kam kuri kena apuni ke dukh ahai khushi pabi. Atma re kam kura manu khan aji rati khabole bi nathaka hoi jabo. Kapra lagabole bi nathaka hoi jabo. Chappal nalagai laga din bi hoi jabo. Aji ahibi na. Jisor laga bacha khan. Isor laga bhal lora suali khan. Kon manu bi Jisor laga samne te pap nai kobo na paribo, ami khan sob to pap bukhi kena tar samne te khara ase. Aji, nijor laga pap to bukhi kena, Pita Parmeswar Baba samne te jaise koile, Jisor etia bi, ami laga lora suali ketia ahibo na koi kena, dorja khuli kena tai apni moi ke rukhi ase.